былай ангыларгъа кюрешсинле къарагъан адамла да. Биринчи чапхакъны айыраса. Чапхакъны алгъандан сора джауурун къалакъны айыраса биринчи. Джауурун къалакъны, хар затны кесини эт юлюшю барды. Джауурун къалакъны былай кёлденирек алыргъа керек болады. Кёлделен кесесе. Былайда да энгишгерек бараса, ма былай. Ма былай бараса да, муну эти, къысха иликни эти анда къалыргъа керекди. Ма бу джауурун къалакъ, ма былай салынды. Экинчи, эм къыйыны ма бу айырылады. Ма былайда къара этчик бар, кёремисиз? Тюз ма бу къара этчик бошалгъан джерде къысха илик бла базук бегип туралла. Аны тюз ма былайчыгъына салсанг, ма былай. Табып къояса бошалгъан джерин. Ма былай. Кёрдюнгмю? Алайгъа тюшмесенг, къыйын айырылады бу. Сора артда тюзетесе да, бери бараса. Муну этин мынга къояса, муну этин бери аласа. Ма былай. Ма былай. Аны эти, мунукъу былай. Тамадагъа салынады ма бу джауурун къалакъ. Ма бу, сёз ючюннге, бир дин ахлу келсе юйюнге къонакъгъа, тамада, къарт болсун, дин ахлу адамгъа, джауурун къалакъны да саласа, биргесине базукну да саласа. Не ючюннге саласа? Базукну бизни Файгъамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам бек сюйгенди ашаргъа, бек сюйгени ючюн салгъан этесе. Бу да сыйлы юлюшлеге саналады. Алай болса да, эм сыйлы Къарачайда 12 юлюшю барды малны юсюнде. 26 юлюш болады, омурауларын санамай. Аны ичинде 12 юлюш келген къонакъларынга салыннган этеди. Ма бу къысха илик къаллай да юлюшге салынмайды. Джашауунг къысха болсун дегенча болады да, муну салмагъанла. Муну кёлкъалды болгъанды салыннган адамгъа. Сора ол себепден салынмайды. Доммай хаджи, ма базукну бир-бир адамгъа салсанг, ёпкелеген этелле, меннге нек салды деп. Бош ёпкелейле. Аны къууанып къойсунла, бизни Файгъамбарыбыз сюйген муну ашаргъа. Табы да десин, муну табийсе ашаргъа. Къууанып ашасын. Вот, ма бу юч юлюш, юч юлюш болады джапхакъдан. Андан къабыргъаны айыраса. Къарачай къойлада 14 иеги болады. Къалгъан къойлада 13 иеги болады. Къарачай къойлада бир иегиси артыкъ къалып кетеди. Юлюшлю эте келсенг. Ма былайда этни алгъан сагъатда да кесек этчик къойсанг джан сюекге, эт кёбюрек болады. Былай къабыргъаны айыргъан сагъатда былайдан, къыйырдан айырмай, былай кесек этчик къоя турургъа керек болады. Джан сюеклени бёлген сагъатда анга этчик къалыр ючюннге. Сора мында ма былай къысхасы бла келесе, ма былайгъа иегилеге дери келесе. Къарыуунг джетсе, кючюнг бар эсе, кемиклери бла бычакъ бла айырып къояса. А къарыуунг джетмеген адам болса, аны балта бла да айырыргъа болады. Къабыргъада биринчи ногъананы аласа. Ма бу юч иегини аты ногъанады. Ма бу юлюш эр киши юлюшге да болады, тиширыу юлюшге да болады. Келген къонагъынга ийсенг, хоншу-тийреге ийсенг да, къарт тиширыугъа ийсенг да болады, къарт адамгъа ийсенг да болады бу. Сыйлы сюекди ол. Сыйлы сюекди. 12 юлюшню бири буду. Ма бу да сыйлы юлюшге саналады, экинчи алгъанынга башлы иеги дейле. 12 юлюшню бири да буду. Ма бу башлы иегиди. Бу да сыйлы юлюшлени бириди. Бутдан тёрт юлюш чыгъады. Биринчи, башха тюрлю алгъанла да барла. Ну, Къарачайда биринчи орта илик алыннганды. Орта илик. Ма мынга орта илик дейле. Муну эти кёп болгъанлыкъгъа, бу юлюшге салынмагъанды. Къазан биширген жашла ашагъанла. Бу бишсе, къазанда бютеу эт бишгеннге санала. Сора муну къыйырындан кёре, кёре, бишгенмиди дей, бишгенмиди дей, къазан биширген жашла ашап къойгъанла. Бу юлюшге бармай къалгъан. Къазан биширген жашланы юлюшлериди бу. Ма бу ашыкъ иликди. Ма бу ашыкъ иликди. Ма бу къарт тиширыугъа, юлюшге. Ма бу ашыкъ илик дейле мынга. Бу тамада къарт тиширыугъа. И хоншунгда бар эсенг да, жууугъунгда бар эсе да, анангы иерик эсенг да, къайын анангы иерик эсенг да, ашыкъ илик къарт къатыннга ма бу ашыкъ илик салыннган. Энди ма былайда жан сюекле барла. Эки жан сюек. Муну былай бычакъ бла айырып къойгъан къыйынды. Муну балта бла тюз арасындан ма былай ураса да къарап, эки жанына да эт теп-тенг болурча къарап, былай балта бла юздюрген этесе. Бирини аты тешикли жан сюекди, ма бу тешикли жан сюекди, ма бу. Бу сагъат заманда бу къарт тиширыугъа юлюшге салынады, тешикли жан сюек. Ма бу. Ма бу къалакъ жан сюек дейле. Мынга ма къалакъ жан сюек деп, ма былайда къалакъгъа ушайды. Сыйлы сюеклелле была. Ма бу эр кишиники, ма бу тиширыунуку. Бурун заманда мен Хурзукга къонакъгъа барама да, Хурзукга. Атын унутханма, артда экинчиси баргъанымда ауушуп тура эди харип ол къарт. Эм къарт ол эди, аны тёгерегине къартла жыйылып, соруу соруп, ол алагъа жууап бере эди. Мен тынгылап, жазып турдум аны айтханын. Ол алай айтды. Мен сабий сагъатда, мен жаш сагъатда, дейди, бурун къарт тиширыугъа тешикли жан сюек салынмай эди, къалакъ жан сюек салына эди, дейди. Чам накъырда эте, ары эте, бери эте, бу заманнга, артдагъа тешикли жан сюекни салып тебиреп къалдыла. Ансы бурун къарт тиширыугъа къалакъ жан сюек салына эди деп алай айтды. Ну бу сагъатда мен жашагъанлы, мен кёрген тешикли жан сюек тиширыугъа салынады, къалакъ жан сюек эр кишиге салынады. 12 сыйлы сюек неден чыгъады? Эки жауурун къалакъ, тёрт жан сюек, эки ногъана, эки башлы иеги, эки ашыкъ илик. Сыйлы юлюшлю. Къарт алай айта эди. Мен ол айтханны жазгъанма да, аны кертиге санайма. Бусагъатда аллай бир жашагъан къарт да къалмагъанды бусагъатда. Ол алай айтды. Бурун, дейди, сабийни бешикге салсала, юч тиширыу бар эди, дейди. Ол къайын анасы, сабийни къарт анасы, апсыны болса, биргесине апсынын ала эди, дейди. Апсыны болмаса, къайдам, не эгечи бола эди, не хоншулардан къарт къатын ала эди, дейди. Къызы болса, къызын алып бара эди, дейди. Сора, дейди, ма ол юйден баргъан анагъа ашыкъ илик салына эди, дейди. Ол биргесине баргъан къарт тиширыугъа, ну, бусагъатда замандача болса, тешикли жан сюек салынныкъды. Алай болмаса, къалакъ жан сюек салыннганды. Къызына башлы иеги бла къойну жаягъы салыннган. Бусагъатда аякъ уютханда къалып барады. Аякъланы уютуп, сабийлеге берип, сабийле бирер аякъны алып, ангыладынгмы? Къууанчлы болуп айлана эдиле. Бусагъатда аякъ уютханда къалгъан, къалып барады хар зат. Омураула, сёз ючюн, юлюшге саналмайла. Была жаш адамла болурла, сабийле болурла, къайдам, къонакъ болмай олтургъанла болурла, кесинги адамларынг болур, алагъа сал да ашат быланы. Тиширыула болурла, къайдам, къызла болурла. Хайда, алагъа ууакъ туура да сал да ашат омурауланы. Была юлюшге саналмагъанла. Доммай хаджи, аны билирге излейик. Къойну юч этип, къурманда бирин юйде келгенлеге ашаталла, бирин чачхан этелле хоншугъа, тийреге, бирин юйюнгде къояса. Алайды да? Алайды. Ол юйде къойгъан этинги къалай ашаргъа боллукъду? Биширип, къууруп, къайдам, бюгюнлюкде тишлик этелле, баш этелле, алай этерге боламыды? Сюегин кюйдюрме. Сюегин кюйдюрме. Этинден тишликчик этип хапарынг бар эсе, сёз ючюн, ораза тутуп бараса да, ораза тутуп бараса да, гъыйт намазгъа, къурман кюн. Келип, къурман малын кесип, эрлай этчигин да алып, былай кесек, тишликчик этип, эрлай газ печге тутарыкъ эсенг да, жырмаландыр да, аузунга аш деп турады. Болады. Хо, ач эсенг, сакълай турма аны къазанда бишгинчи. Ангыладынг? Сюегин ууатмагъыз. Сёз ючюн, ма бу Дагъыстан жаны, Кавказ жаны деп айтылады. Бу шериатда келгенча болмагъанлыгъына, Кавказ жанында миллет, Шамил Алауутдиновну китабы бар, беш том китабы. Ол шейхди, Поклонный горада имамды Москвада. Анга соруу бергенле, ма сен берген соруу берген, ала джазыб турады. Шериатда былай деб бегимегенлигине, Кавказда джашагъан миллет къурман малларын сюеклерин ууатмайла, ашаб бошаса, итге да бермейле, басдырыб къоялла деб турады. Игиди ол. Сабийге къурманлыкъ этесе, сабий тууду, дуниягъа джаратылды деб, джашчыкъгъа эки къой кесиледи, къызчыкъгъа бир къой кесиледи. Ма ол сабийлеге кесилген къойну да сюеклерин ууатмай ашагъыз деб турады. Пока сен ол сабийге къурманлыкъ этгинчи, алай джазылыб турады. Сабийни Аллаху Тагъала азатха алыб къояды, дейди. Азатда турады. Бошламайды, башына бош этмейди. Биз сабийге къурманлыкъ этебиз. Меннге сабийлени келтириб къойгъанлары бар, бир тюкюрсенг да, ауругъан этеди. Мен биринчи соруум ол болады: мунга къурманлыкъ этилгенмиди? Этилген эди. Харам зат джюрюгенмиди? Тейри, джюрюген эди. Да сора бу алкъын азатда турады. Муну къурманлыгъы этилмегенди. Аллах буюргъанча къурманлыгъын этигиз да, чачыгъыз да, ашагъыз. Аллаху Тагъала азатдан бош этерге болур. Джыгъылыучу, джылаучу, ауруучу деб туралла. Аллаху да билдириб турады. Исмагъыл алейхиссалам да билдириб турады Ибрахим файгъамбар алейхиссаламгъа. Алкъын къурманлыгъынг этмегенсе, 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 пока кесини джашын кесе тебрегинчиге дери къабыл этмеген. Ма сабийники да алайды. Итге да берме деб турады, аны сюегин да. Хоншугъа элтдинг эсенг да, айтыб бер, мен сабийге къурманлыкъ этгенме, юлюшчюк алыб келгенме, шо сюекчигин бир басдырыб къоярсыз деб айтыб бер. Сен айтыб бер, а гюнах этсе, аны бойнуна. Сохтала да тюрлю-тюрлю болалла. Уллуракъ болса, ол сыйлыкъ деб къойгъанла да болады. Алай болса да, сиз бир кёргюзтюгюз, къайсы сохта кимге салынады? Тюз тюйюлдю. Тепсиде олтургъан сагъатда тамада болады, атанг болады, атасыны биргесине гитче къарнашлары олтургъан болады. Уллу джаш олтуруб да ашаргъа болур, къалгъан джашла да башха ашайла. Ма алай олтургъан сагъатда юй тамада болсун, келген къонакъ тамада болсун. Анга ма бу сохтаны аты бютеу сохтады. Ма бир джаны сауду, бу сокъур ичегиси. Бир джанчыгъы тюйюлюб къалады. Тамадагъа ма бу бютеу сохта салынады. Аны ызындан барады экинчи тамадагъа, уллу сохта дейле, ма бу эки джаны тюйюлгеннге. Муну берсенг, былай кесиб, къатында олтургъанлагъа да къабдырлыкъды. Аны ызындан джыпчыкъ кёз барады, ма бу джыпчыкъ кёз сохтады. Мундан да къабдырлыкъды, муну алгъанда. Къатындагъылагъа, ненча адам бар эсе да. Ашхын сохта сабийлеге, джаш адамлагъа салыннган. Арагъа салалла, башчыгъын тешик этелле, бирер къашыкъчыкъ алыб, ма муну сабийле басыныб ашаб къойгъанла. Бусагъатда элтиб, тамаданы аллына салалла да ашхын сохтаны. Ангыламай. Ангыламай, билмей. Ол да къарт, не, муну ашабмы бошарыкъды? Къыйырындан ашады, ол да сууду, зыраф болуб да къалды. Ма тамаданыкъы бютеу сохта. Джёрмеледе алай-былай деб джокъду. Биширесе, ууакъ туурайса, сабийлеге да бересе, къызлагъа да бересе, къайдам, башха ашайма дегеннге бересе, джёрмеледе бу аллай, бу быллай деб, мында юлюш деб айтылмайды бу. Айтыугъа кёре, Къурман байрамны кюнюнде бир-бири бла джаулукъ тутхан адамла сёлешселе, гюнахлары кечиледи. Шохлукъ болгъан джерде уа къууанч, берекет да болады. Муслиманланы быллай шартлары